Haleluya. Nkare haleluya bana beso. Re tlo rutana mo le hono tlhogo sa rena sa taba ke tumelo. Tumelo bana beso. Ene tumelo ye ke le ka go itlhalosa ino ba gore tumelo ye bana beso ke go dumela go Modimo. Go dumela gore Modimo gona. Go dumela gore Modimo a ka go kgontšha. Go dumela gore Modimo a ka go ntšha melekong. Jalo tumelo ye, ditumelo tša rena bana beso, di a fapana, mara Modimo ko mo teng. Ene a moka ba re rapela lefatshe lena re phele re re Morena Jesu. Modimo wa rena Morena Jesu. Goba Modimo wa legodimo. Jalo tumelo ko no dumela fela gore nna ke sebopiwa se bopilweng ke Modimo. Ke moka ke tlo tsamaiša ke Modimo. Ke tlo dira tšohle tše kgahlang Modimo. Ene Modimo o nyaka modumedi o a rapelago. Na o rapela ne le neng bana beso, o rapela ka nako tšohle. Le ba Thessalonica 5 verse 17 e no re rapela o sa kgaotše. Ka sekgowa sa borena se re se ratago e re pray continuously. Thessalonica 5 verse 17 just say pray continuously. Ka baka la re Modimo wa rena gore o rata modumedi o a rapelang ka dinako tšohle. O le lethabong, o le mahlokong, ka re go le lethabong a ke re wa mororisa, o phagamisa leina la gagwe, wa mmitša gore Modimo o botse, Modimo wa kgona, Modimo o a ntshepediša, Modimo o senatla, Modimo o molwedi. Ke go le lethabong. Go le mathateng ke gona o tlo gore go Modimo wa ka nna ke tshepile wena o sebo saka, o setšhabelo saka. A ke re Modimo wa bolela gore ntwa ga se ya lena, mpheng yona ke tla le lwela. Ke molwedi mothola, molwedi wa dintwa. Jalo go o na le tumelo o ba ka gara se gore go na le tumelo ga ko go wela ke mathata. Mathata a go wela mara o ba le mahlale le bohlale ka go ka re o phela o hlalefile ka baka tumelo ye a hlalefiša o kgona go tšwa. Ene a se re o tšwa ka baka la gore o tentša, o ntšha ke yena wa go hlalefisa. O go rutile gore o be le dipolane tša gore ga o le ka gare ga mathata o ba o le maima o a rwale. Nkane o ne matsogo a mabedi mara o le maima a 4 wa maima a mararo. Mara o tlo kgona go a swara ka matsogo a mabedi. Ka baka la gore Modimo o go hlalefišitše ka gore o na le tumelo. Ga o tlo tla wa tla wa rena go diregang ka nna, o tepodiša dipotšišo wa rena why Modimo nna, o reng ka nna, why nna ke no hlala ke tše so. Ebile o motho wa tumelo a botšiše Modimo gore na neng o tlo nkaraba neng. Ebile motho wa tumelo a botšiše Modimo gore na ka mokgomang o tlo nkaraba ka mokgomang, o tlo ntirela tše di botse neng. Ka baka la gore Modimo ena re na le tshepo le ebile re na le tumelo ya gore o tlo re direla tše di botse. Go na le tumelo o phela o di letile, o phela o di letile mara go sa tsebe motsotso gore ke neng. Mara gore o di kgone go tla go wena o swanetše go hlweka ka gare ga gago, o swanetše go hlweka. Ene Modimo o dula poleke e hlwekilego. Modimo a rena a rate poleke ya dišile. Moya o mokgethwa o dule ka gare ga motho a hlakahlakaneng. Moya o mokgethwa o dule ka gare ga motho a kgopišegilego. Moya o mokgethwa o dule ka gare ga motho a dipalabala. Moya o mokgethwa o re hlatswega pelo ya gago ye. Gore hlatswege pelo ya gago ke gore o rapele bošego le mosegare. O be le sekhutlwana sa gago mo le gore ge dihloma di tla mathata le maima a etla ke ya go te hlatswa go golla le yena ka re Modimo tše ka moka tšona ke a di rola ke di rolela wena. Ke a go tshepa gore o tlo nkgontšha wena mokgontši ka re Modimo wa rena a palelwe. Jalo tumelo ye ke bolelang ka yena o dumela. Ene tumelo go gare ga motho e a tswalega, e tswala ke bomang, e tswala ke baruti, e tswala ke mangwalo a makgethwa, e tswala ke lentšu leo le tsamaišang ke bomang,
ke baruti lentswe le le leng ka re ga kae lentswe le humanega ka re ga Bible ya Modimo o ka bala Bible ngwaneso o hwetša lentswe o hwetša ditaba tše di tlo go ria gore o tlo be strong ka re ga mathata o leng ka re ga ona ene Bible e go ria gore o be motho a tseba go thapelo moruti le yena go ye ka kerekeng o ruta lentswe la Modimo a go kgothatsa ke mmereko wa moruti a go ruta tsela ya bophelo moruti ke motswadi o le gore o šetše a di bone ngwana motho ka no go ba moruti a sa ka bona seo moruti o di bone tša ko morago di molomile dimpša tša re go moloma dimpša a bona gore o kaone a be le plan ya gore bjalo a di tlogele dimpša tše ka mafelelo di tlo tša bophelo bja gago dimpša tšela di a loma na o ka boela mo mpša e go lomile a be mpša e go loma o swantse o tšhabela kae pele a gone motho a gore mpša e moloma a tšhabela morago go tšhabela morago naga e le gore ka nnete ka morago go ne le terata go e bona jwang motho mongwe le mongwe a tšhaba o tšhaba a lebeletše pele go phegelela go nyaka go bona ene ka moka rena re nyaka go bona ntho e le botse ntho e le botse ke eng a wonderful God Modimo yo mo botse Modimo wa go phadima Modimo wa go lešoko Modimo wa lerato re nyaka go mmona ene go nyaka go mmona o swantse o dirang go phegelela go go tšea mokgato go le boima go se boima tšea kgato o tloge gore ke a ya jalo bošego le mosegare o rwala dieta wa ya o zwala tumelo ka gare ga gago o kry-a dikeletšo ga baruti o kry-a dithapelo ga bana bešo o kry-a dikgothatso ka dikoša ba bangwe ba go opelela wa kgothala ka re ba ba bone go morena ka nnete dilo tša bona di sepela botse gane ba ka nakwane a ka no swara ke tlala ka mo mara mmele wa gago ona o fodile ene nnete o swere ke tlala mara dijo a ka no se di hwetše mara mmele wona o phela botse ka re mmele o phela o hlwekile koša e phele e opela e re ge o bone Jesu o bone makgona tšohle koša e rialo bana bešo halleluja e re ke mone Jesu ya mo tseba Jesu o dira tse di botse fela ke mone Jesu na ke ya mo tseba Jesu yena o dira tse di botse fela halleluja o tsamaagišane wa gago gore Jesu re ka go dira tše di botse fela Jesu o dira tše di botse a ka na a direla mang o tsamaagišane gore maki maagišane wa ka Jesu o tla go dira tše di botse fela e fela ge o dirang o mo tseba o mo rapela o sepela kae ditseleng tše na di nyakang ka gore go šotše o mo tseba o tlo go botša o bolela le wena ka semoya o bolela le wena ka seprofeto o bona gore o sepela o le bantšitše kwa Jesu a go botša re tšeka wa hlalefa ka kwa ke ile ka re ke thoma ka re motho a nyako le morena Jesu o bohlale kudu mara batho ba monyatša mara yena o ba bohlale ka re moya o mokgetho moledi wa mokaeta ene moya o mokgetho moledi batho ga ba o bone gore bo gona ka ga mothola ke yena a tekwang gore nna ke na le moya o mokgetho moledi ka re go bolela le yena moya o mokgetho moledi o bolela le wena ga o bolele ba bangwe o bolela le wena o tla bole ka gare ga gago le wena ene o ka se dule ka gare ga gago o se wa o invita o se wa o fa space so bana bešo a re jwale ka bo Sakia monna go ne monna mo ka Bible ba re ke Sakia e be le monna wa lekgetho o e le gore ga ke tsore ganyone ka moswantšha le mang ka nako ya gane jwale ya lefatshe le la gane jwale kore monna o be le monna wa ditšhelete a swarago le ditšhelete tša makolokiša batho mo motseng wa mohumi mara monna o la se be le mereba le matepe go a fihla sebaka sa gore bjale a re ke nyaka go bona se se ke ne ditšhelete ke ne ntho e nngwe le nngwe setšhaba se a ntlhompha setšhaba sa kgotši se a ntlhompha ke a ja ke a khora mara go ne ntho e nngwe e tee fela ke e shortago a utullogela putullo ya motlela ya gore bjale ke tshwanetse ke bone mang Modimo morena Jesu
o ile tšatši le ngwe a sepela kwa ba re morena Jesu o tlo go pheta Jesu anela ke motšeang gore a ne selo mara ba re o tlo pheta mola mara setšhaba se sele se tletše mola setšhaba se se bona eng kwa godimo ga motho re le nna le kgone ke no tswa ke bone gona setšhaba se gabotse gane mo ga godimo ga motho ola se bona eng monna o la senyatše kgopolo ya gago a tšwa ga re o fitlha mola a phegelela go bona gore ga o setšhaba se se bona eng mo ga monna nona se le se se ntši so ba tlo go ba dia magoa ba reta ba rorisa gomme ba no rorisa motho o moteo ke se ba le tšhelete a nang tšhaba se se bona eng le nna e ke go nyaka go bona mola go ba inquisitive o morile gore a fetla kua bathong ga botse gore ne bothata jwa gago o širilwe o šira ke eng ke ka mokgwa wa bopegileng ka gona ke monna o kgopana o monnyane nemile širo ela e mo šira gore a se ka kgona go bona ma modimo o la nyaka go mmona mara a se nka kibapa a se nka a latlhela too o ile a nagana re bjale ka re batho ba bantšhirile ne ke tlile ke tlo ile ga ke tlo go bona modimo ke direng ene ke a phegelela ga ke gome ga gona sehlare se le kgauswi a nagana gore a nno o jare ke rola magetla a ka moka ga ona ke rola bohumi jwa ka moka kare ke a ona mela mohlaro ene batho ba kaina ba re ke a gafa phegelelo ya ka ke tletše mo gore ke bone monna o le banyaka ka moka bone ba mmonago ba mo thagaletšego ba mo ratago ba mo retago le nna le kgone ke nyaka go bona mohlolo bophelong jwa o ile a namela sehlare se le batho ba mo lebeletše ka moka ga bona ba makala gore na monna no a mona wa mohumi re go wa ja ka gago wa kgora mara wa ya namela sehlare se legolo gore a re go netse le rena re mo fetang ka sona e le go height botelele o humile o ne tšhelete mara rena re mo feta ka botelele ebile re ka kgona go bona se se botse se ena a dumang go se bona jaanong go ara gore motho o mongwe le mongwe mo lefatsheng a se ka tinyatša a re nna wa nna ke bopegile so wa nna ke tlhoka so e mongwe le mongwe o ne se se tlhokago sa ke o ile a phegelelana natlhare sela a re ga se nametse bantši ba re morena Jesu ba re why Jesu why Jesu yo Jesu le yena a mmona a bona gore ka nnete motho o la šogape a kwa a thakgetše because o ba tletše go bona yena e be le phegelelo ya gago ya bophelo gore jale ke nyaka go mmona gore motho o a re go dira mehlolo ko o mo feng mohlomongwe le nna ka ndirela mehlolo ya lefase nna ke a lapišitše ke tša lefase mahumo a lefase ona o nao mara o nyaka go bona jalo morena Jesu o ile a lebelela kwa sehlareng a bona motho godimo ga sehlare a rena e kgonega bjang a mo lebelela re monna go diega bjang mo sehlareng wa one o nametše mo batho ba le mo fase mo bantebeletse sa ke o ile a fetola re morena ka baka la bokgopana jo jwa ka jo seemo sa ka mokgwa ke bopegileng ka gona ke duma go go bona ke tlogile gae ke tlo go bona ke kwa ke fišegela ke nyaka go bona se batho ba se bonang mara ka baka la bokgopana bja ka basadi ba le banna ba le bana ba mpheta jale ke tšhabile gore ba ntšhira nna ke tlo palela ko go bona ka go tšere ke namele maetapišo a makakang banna maetapišo a makakang modimo a šokwa modimo a gore monna go kgopela gore ka re o nyakile go tlo mpona ebile o mpona mara o le kae bua sehlareng o ra ra mpone botse fologa le gone gona ko ba moeng ntlong ya gago ke nyaka go ja le wena dijo tša mantšiboa wa tša mosegare o bolele le nna o kgotsofale jale ke bolela ka phegelelo e le gore bana bešo kere ga o ka phegelela wa nyaka go bona goba wa nyaka go tseba goba wa nyaka go ba le selo se itseng e se sa lefase e le sa modimo modimo o tlo go kgontšha jalo ke go tšea kgato ga motho wa lebala bakgotsi ba gona yes ra ba rata re phela le bona mara mokgotsi a gagwe tše di molomago wena a di golome mokgotsi a gagwe tše a nang le tše wena di golomago ena ga di molome go hloka boroko ga gago mokgotsi a go ena ga go file go hloka selo ga gago mokgotsi a go ena ga file o ne se se mo phedišago o ne ka mokgwa phelago diphini tšeo di kwa go mmeleng wa gago mokgotsi a go ga dikwe ke sa re gore a re lweng le bagotsi ka re ba bantši bo sa kio ba gona gane mogare ga rena go ne bo sa kio ba bantši ba le gore ba širile ke eng ke height ya bona ba širile ke eng ke bodiri jwa bona ba širile ke eng ke dihlong tša bona
ba širile ke eng ke maemo a bona, ba širile ke eng ke magetla a bona, ba santše ba bone mara ba rena batho ba tlo reng ba palela ke go namela sehlare ba rena batho ba tlo reng. Jale nna ke re ya re beng jwale ka Sakio o bohlale o ile gore o ile a phegelela ba sa tlo bolela yes ba re o kwatše o paletše ke bophelo, o bona o paletše ke bophelo, o bona o palela ke 1 2 3, o bona o hlotse ke 1 2 3 gore o ka dira eng. Mara nna ke re bophelo mo boleng gona go a bonagala ebile go tlo phela go le gona ka re ba bantši ba ile ba ba nyaka go phela eupša ba paletše bana bešo ka baka la gore mohlomongwe ba bangwe ke sa le gore motho a ile go a sa rapela o ba rapela a re modimo mphediše ke godiše lapa la mara modimo a rena o ne tsebe wa kwa ba bangwe a re ga batamela go bona go gore a go se mo ka dula go modimo ka mo a go dulege because a se go a hlweka mara motho o rene modimo ntho a re hlwekeng go hlweka ga rena gore re mo tsebeng re rapele re tsamayeng ka ditsela tša gagwe. Jale ke tlo bolela ka taba ya go nyaka go bona ke re modimo o hlalefiša sephedi sa gagwe se se mo ratago, se se mo kwešišago, se se mo obamelang. Modumedi a na le tumelo o bona mahlakore a mane wa re go ka driving school wa re go ne di-sport di-sport blind spot ke ba go ruta go yona gore go driver koloi ga o no lebelela pele wa re ke ya pele o lebele ka masaeteng motsotsonyana o lebelle ka hlakore la ngele, motsotsonyana o lebelle ka hlakore la go ja o lebelle pele, lebelela ka hlakore la ngele wa lebelela ka hlakore la go ja wa lebelela morago ka sepele wa kgona o ya pele gore mahlakore a fo why a ke thome ka la ka morago le babile le a baba mara ke thuto mo re tswang gona le koša ya bolere ka mo morago re tswago dirabe di sogile maatla ka mo morago re tswago dira di sogile maatla ka mo morago re tswago dirabe di sogile maatla ka mo morago re tswago dira di sogile maatla mara ka morago re tswago gore rutile goreng gore preparile re lomilwe re bethilwe a re lebogeng gore rutile gore re phegelele go gata go ya pele mara re lebelela kae ka masaeteng la ngele le saeteng la go ja ke moka ke lebele ke bolele ka saeteng la ngele le saeteng la go ja. Saete la ngele ke balancing, saete la right le yona ke balancing because batho ba bantši ba ne go lebelela gore nna ke ya pele fela o tlo wa wela ka lehlakore la ngele go wela ka lehlakore la go ja ga o ya pele mahlakore a mabedi a matsogo a mabedi a ke di-balance tša gago like a ke fe mohlala modimo a rena o go rola mathata le maima godimo ga magetla a gago mathata ale o hwetša ile maybe ile a 4 wena o na le matsogo a mabedi o le mathata a ma-serious mara ka matsogo a na gago ebile a mangwe wa beile modimo o kgona go ntšha a mabedi a go tšhaitše ka mabedi wa swara o ntšhitše a mabedi wa ntšhitše le tee o bo swere tere mobile gore o tše le tee o kgona go rwala gape boima bo lekaneng ka matsogo a se boima ka re o kukile o kgona go sepela le yona ka lona ke re bana bešo a re ya pele le gona ke phegelelwane ena ke e boletše go ya gore o ba lebale mara o selo le bona o rerišane le bona melato o dumedišane le bona o ba hlompe o ratane le bona o je le bona ka re wena o ka tlatla ipitše gore o petere na ka morago o tlo boloka ke mang a gone motho a ipoloka mo lefase motho o mongwe le mongwe o boloka ke batho na mo o dutšeng gona ka re o dutše selekane se wena o dume gore bona ba se bone na gape go duma gore motho a bone selekane se wena o se bona go ba o fihlele mo one o le gona o se kwa mo rejecta because o mo rejecta tlo mmotša bjang gore
dilo tse di botsešedi ka mo o swantse o phela le yena a ba a bone ka ditiro o kgone go bolela le yena o tlo mo ruta ganyane le yena a tla bone seo se bonang ka re koši engwe le yone ya bolela ere le bana beso morena o ba thuse ga tle ba bone se se bonwang ke rona le bana beso modimo o ba thuse ga tle ba bone se se bonwang ke rena tumelo ye ke yona tsela ya nnete tumelo ye ke yona tsela ya go ya legodimo tumelo ye ke yona tsela ya nnete tumelo ye ke yona tsela ya go ya legodimong a e nngwe koša eno re ga e bolela ka rena ke rata mmina thoko o re ga e bolela le bana beso e bolela le setšhaba sešo e re taba ya ka ga se lena ke gore ke rate Jesu na le o tsebe e sa ba Yesu tabo e bonwa go yena taba ya ka ga se lena ke gore ke rate Jesu le o tsebisa ba ga Yesu tabo e bona go yena that is why ke rela kere o se ka re go bona se se botse wena o se fitlheletse wa kganya ba bangwe goba wa nyefola ba bangwe wa rejecta ba bangwe bona ge ba go rejecte ba go kganye mara wena ba gapeletše gore o ba o rute sa gago ba re letswai la lefase ke modumedi ke letswai la lefase tsošeletšo ya ka lapeng la motho o motši gore nagante ke go tshwantse ka eng sa mo phela le yena ka kgang motho la o tla ba tepona gore mare ke yena e le gore o dira diphošo ebile o se ka nyaka go tseba gore go o lokiša phošo ga o se ka bontšha motho phošo o nyaka go prova phošo gore ke nnete lokiša phošo phela o tšwele pele botša makhalana a gago ba batša moagišana wa gago ba botša motho a dutšeng gaufi le wena o mmotše gore modimo o rata batho ba ratanago modimo o rata batho ba e le gore ba ikokobetša modimo o nyaka batho ba segišanago modimo o rata batho wa family e swaranego bjale ka bana ba Jakobo ke se ka tšwa mola ekereng ya ka ya tumelo ke bolela ka tumelo jwale ke šetše ke fihlile go nkare tumelo e a sepela it's like a motor e na le movement tumelo ya tsamaya tumelo ga e dule poleke e tee tumelo e a sepela bana bešo ntle le go senya sebaka ga ke re ke fokotše ke homoleng bana bešo ke šile bongwe space mara tumelo yena ke re a re ya ngamareleng ga o e swere ke gold is a gold morena jesu ke gauta ga o mo kgwediše o tlo robala boroba ba tlo ne go nyatša mara o tlo robala mara se ka go robala wa gomola wa botse gore nna ke a robala o ikgantšhe o ba bontšhe gore ke a robala ba bangwe ba tla ba phologa le bona ba tla go šala morago nka no re halleluja bana bešo amen